Allez, on est reparti donc. Forte pluie orageuse, donc là qui arrive, très très forte pluie. Là, quand même qui arrive sur une Miranda. Allez, c'est parti. L'orage est quasiment dessus. Et c'est parti. J'ai eu là 167 mm. Eh oui, désolé pour les bruits de voiture. Ah oui, il est quand même 8h du matin, on est jeudi, c'est normal. Hein. Et voilà. Et c'est parti. Allez. Et il y a de la grêle là. Il y a du grésil qui tombe. Il y a de la grêle de plus en plus forte. Voilà là. C'est un bel orage. Heureusement que la grêle elle est petite. Hein. Et ça sinon, bien sûr. Hein. On a vraiment de très beaux orages ici à Mirande pour terminer la saison. C'est inondé. Et ça passe. Hein. Et encore plus gros est pas passé sur Mirande. Donc je pense qu'à Bars, il a vraiment dû grêler, je pense. Allez, l'orage commence à s'éloigner, donc on va se quitter.